Salaam alaikum ki ngā kaiwhakarongo katoa, kei te tūmanako i pai ana koutou. Kei te haere mai i a Ramadan, me tōku hīkākā tō tātou ngākau mō tērā, kororia ki te Atua walhamdulillah. Me māharahara tātou ko te poto ēnei rā, nō reira kia whai hua tātou, kia kaha, kia kotahi inshallah. Kia mau te rangimārie ki a tātou katoa. نهنئكم باقتراب شهر رمضان المبارك أعاده الله علينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير والبركة لا تنسوا أن الأيام قصيرة لذا يجب أن نجتهد في الطاعات نسأل الله أن يتقبل منا أعمالنا وصلاتنا ودعاءنا إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته